Alors, bienvenue à toutes et à tous pour cette célébration de la poésie. 2020 a été une année atroce sur cette planète. Heureusement pour nous, la poésie résiste toujours à tous les pires de l'humanité. Nous sommes donc parvenus à sortir la même quantité d'ouvrages que les années précédentes, grâce à vous tous, et nous avons également pu, de temps à autre, nous entrevoir via Zoom, comme nous le faisons aujourd'hui, pour mettre enfin fin à cette année 2020. Je voudrais aussi placer cette rencontre de partage sous le signe du souvenir de deux d'entre nous que nous avons perdus en cours d'année et que j'évoque ici dans leurs mots. Horizon sonore à la tombée du soir, fluide Paris des ondes noires de la mémoire, un blues à l'âme ouvre la route, soudainement libérée en un grand souffle noir. Claude Beausoleil. Je ne laisserai que des guirlandes de mots, des couronnes. J'y aurais mis toute ma patience d'artisan. Ils partiront au vent. J'entrerai dans la terre. Mario Cyr. Nous les garderons tous deux dans nos souvenirs et leurs poèmes continueront de nous accompagner, de nous nourrir et de nous inspirer. Je tiens particulièrement à remercier les membres du comité de lecture qui ont dû travailler de façon virtuelle. Et maintenant, nous avons le plaisir de vous offrir la lecture de quelques extraits de la production de l'année 2020 des Écrits des Forges, encore une fois riche d'une belle diversité de voix comme de générations. Et comme aurait dit Janou Saint-Denis, place au poète. Bonsoir. Je vais vous lire « Mort debout ». Chaque soir, enfance biffée de misère, roulée avec les billes, disparue parmi les énigmes du monde. N'attendre rien. On délire, Crotal dans le lit, dévoreur de lys, de gemmes, hachoir de mémoire. Avec les tortilles des désastres, on titube sur des œufs, dans l'épouvante, infécond. Automate, on suit le courant des murènes, amputés de nos désirs, au tranchant de leurs mâchoires. Si nos ventres portent toute la foudre du passé, si nos cœurs renoncent à la source salvatrice, si jamais nous refusons la rédemption, nos enfants naîtront du sang des taureaux, leurs membres auront la couleur du gouffre, les lombrics ramperont jusqu'à leurs yeux. Il n'y aura pour eux ni sel ni piment. Sur les rétines, poussière rouge, poussière d'argile, crispation des muscles, cortex d'aigreur dans l'enfance éteinte, réminiscence en rade, rudes aspérités. Les éperons s'enfoncent dans le cou du ciel. Aux ronces se déchire l'impermanence. Recoudre une à une les cicatrices creusées par nos hystéries. Chaque anfractuosité raconte une histoire, chaque excavation renferme un soleil. Butoir de rêve, aspiré au quignon, ruine au fond des pupilles langues balancées au chien. Étoffe harponnée de défaite, poings liés, piaffé de fureur à travers le courant. La nature tressaille, se rue dans l'espace. Nos cornets se décomposent, masquant l'horizon. Horreur du vide au hasard du silence, épouvante du dépourvu, frayeur du factice. À chaud et à sable, la végétation recouvre nos traces. Le non-sens s'enracine dans le ranci. Le sol se fracture. L'esprit du ciel s'endort parmi la terre. On tourne, retourne, gratte et cherche le portail sidéral pour sauver l'arche à la dérive. On fait, on fera, mais cela suffira-t-il à ressusciter le bonheur?
Merci et bonne fin d'année en dépit des circonstances. Alors, je vous lirai un extrait de Nicole Gagné, de son recueil « Qu'as-tu fait des fruits amers ». Le merveilleux, l'inavoué, le sans nom, jusqu'aux plus petites choses, tout semble muré dans un silence trop lisse, asservi aux manigances de la mémoire. Tu te laisses œuvrer par les vagues, soumise pour un temps aux images, survivante au bord des lèvres. Les mots que l'on rêve depuis l'éloignement du monde s'assemblent en une parole vivante. Surgit de l'innocence, l'inespéré ne s'effraie pas, les ombres de passage. Dans l'inachevé même de l'amour, les mots besognent en leur temps pour la justesse du verbe qui désaltère. Des kilomètres d'éclairs ou d'effroi assurent le merveilleux ou le vertige que la langue en marche vers l'indicible ne sait traduire même en remuant l'histoire. Et si la parole naufrage et s'absente dans la déraison ou les embruns des souvenirs, il subsiste toujours un tracé léger qui consent au mystère. La vie et la mort reviennent d'une mémoire qui se retourne sur son flanc. Et la tranquillité se lie ailleurs. Rien ne sert de chercher sous les pierres ni dans les armoires. Comme l'aube, elle vient parfois avant le jour, puis repart au moindre frisson. Il ne faut pas cultiver la tristesse dans nos mains, ni l'écraser sous les pieds, mais laisser l'espace besogneux éteindre ses lampes. La venue d'un amour plus vaste que moi me ramènerait sur la voie de la rencontre. J'invoque cet amour, j'essaie de m'en rendre digne. Je ne connais pas son nom, mais ses mains remuent ma nuit. Le goût des raisins sur la langue me le rend familier, tel le souvenir d'un certain ravissement. C'était les poèmes de Nicole Gagné dans « Qu'as-tu fait des fruits amers ». Bonjour, Germaine Beaulieu. Je vais vous lire aujourd'hui un court extrait de mon dernier recueil intitulé « Empreinte ». Au cœur de la spirale, les corps jetés bouclent le temps. Folle idée de vie, où va l'onde pulsée? Aussi fragile qu'une luciole perdue dans la nuit surprend la noirceur, je troque ma peau, deviens l'enfant du lointain, une réfugiée au milieu de l'espace sidéral. Agrippés à l'univers, nous têtons tous l'unique mamelle. Au ventre, un mal de mer, la peur de chavirer avec. Mes bras enserrent mon cœur. Sait-on pourquoi il bat? Posé sur l'âme, une lame scintille. L'enfant vocifère sa naissance. À l'épiderme, une coulée de vie. Quel monde étrange! Vite, se faufiler. Terre d'asile, où les inconnus parlent polyphonie. D'ici, d'ailleurs, se mixent les échos, litanies interminables. Chaque heure pente son sort, bête au guet, devant l'imprévisible. Sur la langue, l'alphabet s'enlise, mots échoués sur mémoire blanche. Au poème, un cri. J'habite un corps dépourvu de peau, une ville menteuse sur terre asphyxiée. À la croisée des vents, les cellules rivées, je dévale loin du pire. Au vertige des sens, pulsions vives, amour et mort font éternité. Entre chien et loup, du vivant, le mal. Sur ma peau, les mots meurent comme ils ont vécu. Temps sans issue, prisonnière du cercle, les aiguilles languissent, d'un pas lourd je marche, la terre saigne de noms, de souvenirs, j'avance, je dis maintenant, j'oublie. Rituel incessant, une mise au monde déjà mise en terre, manège infernal, à petit feu, l'agonie planétaire. Parmi les fossiles, des veines de pierre s'incrustent, la terre se fendille, vieux ventre qui a tout donné. Au rythme de l'abandon, les phares s'éteignent, calés au fond de la mémoire quelques empreintes, chacun pour soi, son histoire.
les corps, de simples graines semées en plein milieu du désert, le temps de sécher. Petite dépoésie inepte, vous n'êtes même plus une chose. Roulement de bleu, marées en élan, attendons l'aurore, la couleur de l'horizon, ces bouffées d'égarement. Sur un mince pointillé, l'air de rien, petit bond de naissance. Bonne fête d'année à tout le monde, passez des joyeuses fêtes malgré tout. Je m'appelle Dominique Gaucher et je vais vous lire un extrait de L'inverse de la lumière, un livre qui porte sur ma mère. Oser un chant, pour moi d'abord, mettre en musique la peine, réconcilier le sale héritage, créer l'entendement, entrer timide dans ce jardin broussailleux. Explorer, parler de source, retrouver cet instant précis, incrédule, la seconde où saisir la douleur, encore fluide, avant la colère. Les carrés de lumière s'amoncellent sous des pastels de cuivre. Je ne sais qui de l'eau ou du vent verra pavoiser le soir. Tu n'es pas là. Dans ma main hésitante s'alignent les cartes de la peur et les blés roidissent à la vue de tes cheveux fins. Mettras-tu tes jupes de lune pour danser au printemps des écailles? J'espère ta voix entre les combles, dans un arrangement floral désuet. M'ouvriras-tu les portes du jardin? Je soupire entre deux cailloux blessés et j'attends. Sans savoir ce que tu trames, je jette l'éponge des guerriers faméliques. Dans une sente de grives perdues, tu as moulé tes pas vacillants. Je te couvre de mes bras aimants, en rafales sauvages. Je cherche les quartiers perdus des avancées, la porte entrebâillée sur les retombées du jour. Tes mots s'alignent aux incandescences multiples. Tu traînes tes guêtres dans l'innocence du jour. Je découvre tes pensées sur le revers des choses, l'enivrement de tes sens dans les flaques de tes pas. Les idées à ras de terre, tu les regardes sans sourire. Sans appel, les gouttes de sang se dérivent à l'inverse de la lumière. Je débusque la nausée dans l'odeur des marguerites. Magnifique, tu es ailleurs. Je nous souhaite à tous de sortir de cette pandémie sans encombre. Bonne année. Ici Renaud Longchamp. J'espère que vous allez bien malgré le temps maussade. Alors, je vais vous lire un extrait de Mystère. Et ça commence avec mythologie. Nous échangeons sans cesse avec le ciel, même aux ordres de l'enfer. Heureux d'étaler ces éléments utiles à l'éphémère. Nous échangeons sans cesse, mais toujours en attente d'une pitance qui rendra supportable le silence. Dans l'enclave de notre terre perdue sous les ossements, où les mots témoignent du prodigieux épuisement nécessaire pour repousser la matière. Dans les derniers retranchements de la vie, là où se trouve le feu, la loi et la cendre de la loi.
Parfois, dans la nuit, nous percevons les déformations spatiales d'étoiles obèses et de trous noirs évanescents qui rayonnent la lumière de la nuit et nous sombrons alors dans un juste rêve. Ainsi, nous reproduisons le même rituel profane avant d'exorciser le sacré. Voir à la vie sans se compromettre. La vie jamais évidente se fige toujours dans les postures temporaires avant celles nécessaires à la conservation des espèces en détresse. Mais pour l'heure, en pleine allégresse, voilà l'éternel autel de la prédation. Dès la naissance, nous sommes conviés aux étrennes des orphelins où nous recevons innocents des fers parfaits et quand nous osons parler de l'amour, retentissent aussitôt les chaînes et le grincement de nos dents carriées, tandis que nous grimpons en longue théorie les marches de la pyramide alimentaire. Sans fin et sans limite, nous cherchons le dernier rendez-vous sur la frontière où rien est tout, après le passage de la mort, tout en disputant la nature au néant. Tous broyés. Nous sommes tous broyés pour la consommation des cygnes et des singes supérieurs dont nous veillons jalousement les allégeances dans les heures évanouies, face au mouvement erratique de la vie. Voilà la nature que nous cherchons bêtement à reproduire avec nos illusions ordinaires et une génétique folle dans des lits toujours à refaire qui accueillent l'éternelle reproduction sans l'origine. Mais la vie fait ce qu'elle peut, même si elle se possède en lente usure, et ce sont des éléments étranges qui tombent avec nos paroles pour meubler l'état étrange que l'on appelle l'amour. Avec la matière, il ne peut sortir une vie qui ne se sacrifiera plus jamais avant comme après la chute. Dans nos grandes passions, nous sommes préoccupés par les petits désordres, loin de la nature trop terrestre, mais supérieurs à la nécessité de paraître avant de disparaître. Ne soyons pas jaloux. La nature ne donne jamais les instructions nécessaires à la vie. Les cartes cosmiques ont été égarées dans la recherche de l'éternité. Merci et passez d'heureuses fêtes. Je vous lis avec grand plaisir un extrait de « Laissez passer l'ombre, le cheval suivra » de Jean-Noël Pontbriand. Sous le couvercle de la nuit repose l'impair, se tient au chaud la chance d'être vaincu. La mélancolie moule le noir, au-dessus de la mire, la cible bouge. Le tireur s'en remet au hasard. D'une fenêtre coule un rayon louche, creusant la nuit de son ombre lasse. Les piétons de minuit rentrent au bercail, traversent le crime, avalent le remords, pieds nus dans le sang figé. Lorsque minuit sonne le glas, cachés sous cape, plongés sous nappe, les restes d'un prophète en mal de récit. Les sirènes chassent entre les récifs. Des éternités en cavale autour d'un puits sans fond. Cet étang qui rêve dans les claviers de l'âme, un chant a cappella sur une corde suspendue. Au fond des yeux passe et repasse une lumière inconnue. Se faufile entre les lignes de cette main muette, des mots remplis de songes, avant de repartir vers les sommets, rejoindre l'immortel, fleurissant les seins de la parole. Un cheval s'ébat sur les grèves, dorme dans un vieux récit retrouvé au fond d'une amulette suspendue à son cou. Des mots, tabous, les restes d'une chanson. Personne ne peut savoir ce qui l'attend. Une fois franchi le pont de l'innocence perdue, tirant sur la couture jusqu'à la mise en lambeaux de la bure, trop étroite pour celui qui commence à parler. Les clous de l'incertitude ont labouré mon âme. Il ne poussera plus de blé dans les champs de mon père. La chaleur les a séchés. Point nécessaire d'attendre.
La faim s'est imposée avant le début, la sécheresse avant le soleil. Les pluies ont beau rire à longueur de prairie. Il ne reste qu'un peu de cendre dans le lit du ruisseau. Il faut tant de papier pour s'y voir, qu'on ne voit rien d'autre que ce blanc qui vibre dans la lumière. Tant de papier qu'il faut remonter jusqu'à l'arbre pour entendre parler la vie. Au fond de la pluie passe un cheval sorti de l'Apocalypse. Il a traversé le livre sans se perdre dans les détours, ni se laisser endormir par les mots vidés de leur substance. Il a affronté les nuits du savoir, écouté les harangues des prophètes, écorché ses sabots sur les chemins de l'exil, parcouru les camps de la mort, accueilli le petit reste qui a conservé vivant en lui le souffle des paroles pour les conduire aux portes de la cité sans nom, qui s'élèvera sur les ruines de l'homme, au milieu de nulle part. Merci. Vous marchez sous les voûtes, Plaza Saint-Hubert comme une allée d'église plastique. Vous cherchez une robe reine, des escarpins cendrillon, un diadème anglais, un châle mille et une nuits. Vous devenez Scheherazade, vous maquillez la rue, vous tapissez les murs. Ils vécurent heureux. Vous rêvez de blanc, depuis la chambre première. Votre mère, penchée sur vous, versait dans votre oreille des diamants de fiançailles, des chants d'orgue, des princes en collant, des autels de tradition. Vous marchez sous les vitraux, Plaza Saint-Hubert. Les pigeons en croix connaissent le jeu. Un pas, une pause, un pas. La chorale s'anime, les klaxons en symphonie. Mais vous entendez, quelque chose se brise dans la vitrine. Les mannequins, bras tordus, étreignent des chimères empaillées. À leurs pieds, les confitis pâlissent au soleil. Vous êtes venus de loin et vous y retournerez. Sans reine, sans Cendrillon, sans Scheherazade. Vous délesterez sur l'autoroute le strass, les paillettes, les diadèmes. Vous reviendrez nus à travers l'allée des maisons identiques. Dans les centres d'achat, nous promenons nos envies, les gavons d'objets, ordonnés avec soin. Sur les étagères, colliers plastiques, horloges détraquées, collections magnifiques. Nous découpons nos poitrines, y façonnons des vitrines, nous voyageons de par le monde, exposition universelle en quête de A. Quand nous fermons l'œil, les ambitions feutrées, la loyauté défaillante croulent sous le rideau. Nous avons tout oublié des épopées. Nous crions notre incompétence. L'ignorance nous cristallise en statues. Le lichen seul évolue le long des barrières. Nous sommes intouchables dans la toundra de nos pensées. Du dehors, on dirait un geste plat, une demeure truquée. Les jours improvisent, varient leur cours. Les limites s'effilochent dans le noroît. Il faut fermer les fenêtres et encore, demain ne viendra qu'à midi. L'ennui s'installe chez nous, nous lui offrons du thé. Nous savons que son territoire forme une tragédie habitable. Quand nous rentrons dans la maison, nous fermons les volets. Un vieux téléroman remplit le silence. Nous ne supportons pas les os qui grincent, le corps qui s'arrête. Nous décapons nos plaies à la vodka cul sec, jusqu'à la mémoire blanche. L'après s'étend pendant les pauses publicitaires. Nous faisons et défaisons le décor. Nous changeons les rideaux, la peinture, ajoutons un bibelot au-dessus du faux foyer. Dans les cadres, Cuba remplace les îles Caïmans. Nous nous berçons le soir dans les croisières cristal en attendant janvier. Merci beaucoup tout le monde. Je vous souhaite une belle année prochaine, toute différente de celle que nous terminons. Je m'appelle Jean-Paul Dahoud et je vais vous lire un extrait des Cendres bleues qui ont été édités pour la 7e fois cet été. Être un homme blessé, d'avoir connu le sexe enfant,
6 ans et demi, puis la mort, trop vite. Quand le bois brûle, pensez, dans ma bouche agitée, à l'époque où les doigts des autres enfants apprenaient la grammaire, les miens éplaient les noms de mes amants, surtout un, baptisé du péché de la chair avant l'âge de raison. J'ai été un enfant violé dans le plus beau des paysages, dans le carré de sable, prince oublié. Là, des cobras royaux sillonnaient mes cuisses. Le combat des enseignements. Pourtant, j'aimais voir ce sexe content de ma présence, même si l'idée de l'amour m'était inconnue. Certains corps devraient se taire. Quand l'enfant violé dans un hangar découvre des décors insensibles, des mains vulgaires, mon sexe si jeune, dans l'âtre, le feu est un ange anonyme, amour au poème maudit. Comme tout enfant, j'étais curieux, mais de ces amants, il y en avait un aux yeux de harpe. Il me rappelait l'ange derrière l'autel de l'église Notre-Dame de Bellerive, celui qui chasse du paradis terrestre. Un rythme endiablé fouette le sang, des histoires à ne pas raconter, mais les mains alertes consument plus d'un désir. Mon corps a accueilli plus d'un pirate. Maintenant que je suis seul avec mon âge, ces souvenirs d'histoire me hantent, des désirs enracinés dans le vertige. J'aurais dû l'avoir tué plus vite, mais allez donc savoir à 6 ans et demi. Ce soir, j'ai le feu limpide, malgré mes Niagara de flammes, les arcs de tes yeux, dans un ciel imaginé pur. Ce soir, je suis un enfant loup qui hurle au corps mouvant de nos caresses. Elles auront donné ces racines insensées à ma vie à écrire, écrite, comme si je pouvais être sauvé de la folie, la grande spécialité de l'intelligence. Le corps a gardé tes empreintes fraîches. Quand j'avais 6 ans et demi et que j'avais un amant, où est-il maintenant que je l'ai, que le texte frémisse? Moi, je sais encore dans la lumière de son désir. Alors, on a bu l'année 2020 jusqu'à la lit. J'espère que 2021 va être plutôt du champagne. Mon nom est Maxime Caillé. Donc, je vais vous lire des extraits des amours industriels. Vidéocassette. Sous la montagne, le train passe dans un interminable tunnel noir. Les ustensiles sur la table à manger sont bien disposés. Il ne manque que les couteaux. Mais j'ai espoir que nous les retrouverons à temps pour les grandes fêtes, les banquets pantagruéliques. Ma baignoire remplie de pétrole déborde légèrement sous la céramique blanc crème. Les oiseaux migrant vers le sud-est dessinent des spirales dans le ciel et les vitres s'embuent. Alors j'ouvre une fenêtre pour laisser passer l'air et je m'endors en fixant l'ampoule électrique rouge. Une pompe à essence dans une station abandonnée au milieu des années 80. Un navire quittant le port intérieur, laissant dans son sillage femmes et enfants. J'oublie lentement le nom des saisons. Elles ont cessé depuis un certain temps. Je te souhaite la bienvenue chez moi. Nous nous regardons pendant quelques minutes. La nuit s'écoule tranquillement, comme un poison subtil dilué dans l'eau des réservoirs de la vie. Underground. Ces jours-ci, j'erre d'un stationnement souterrain à un autre. Je confonds poésie et vandalisme obscène sur les viaducs. Le jour, je ne sors plus dans les rues. Je m'assois dans les ordures sur l'asphalte. Crachat ou semence, j'essaie de penser à la nudité d'hier que j'aimais tant. Cependant, le malaise traverse mes veines, remplit mes poumons, me donne la nausée. Nouveau standard. Nos corps se déchirent l'un l'autre, violemment. Béton contre béton,
Peau, chair, sang se confondent, proche de la fusion. La brutalité des passions échouées, l'impact fulgurant, les dommages immédiats. L'assaut est sauvage. Ma main bien ferme sur le couteau. Mais c'est mon instinct de survie qui te poignarde. Je ne suis qu'un vase à remplir. Et finalement, disparaître ici. Toute passion, une anarchie. L'air humide précède les tempêtes. L'atmosphère pèse sur nos cœurs, les remplit d'impétuosité, de doute. Brouille nos repères, puis nous guide maladroitement vers d'étranges rivages. Détruit nos rêves pour les recréer complètement autres, défigurés. On nous avait pourtant mis en garde, ne pas jeter l'encre ici. Mais nous l'avons fait. Voilà, donc je remercie tout le monde et je voulais souhaiter la paix dans le monde, quelque chose comme ça, mais je trouvais que ça faisait un petit peu trop Miss America. Donc, je souhaite seulement une meilleure 2021 que 2020. Merci à tous. Bonne soirée. Bonjour, alors je m'appelle Bianca Côté, je vais vous lire des extraits de Le ciel est-il une bâche? Nous sommes si peu, si forts, avançons à Colin-Maillard, presque déçus de respirer sans vertige. Demain, il nous faudra couper le bois, le corder, moudre l'amertume, pétrir d'ardeur les absences, border cette autre vie qu'est devenue la nôtre. Respire, ma terreur, respire et que tes yeux ne la quittent pas. Ton regard loup liquéfie les morsures. Ne me ramène pas vers l'âpreté des ronces. Respire, oui, que je m'invente une meute dépourvue de crocs. Parapet aux abois, j'élargis les tranchées, absorbe le vide, buvard impénitent. Gémir, c'est trop, pleurer, les yeux oublient. Je rêve d'un sourire adéquatement déplacé. Viens, on dessinerait au pastel une charade slave, promènerait sans laisse notre tristesse à trois pattes. D'une grimace, tu espères inverser la nostalgie. Plongé ou dérive, te revient-il de trancher l'heure des histoires exemptes de soif. Redresse la tête pendant que tu peux. Élancement au réveil, le virus de la fuite, inoculé dès l'enfance. Les yeux mi-clos, j'éventre une trousse, émaille 6 fléchettes, arrivées à expiation. Le ciel est-il une bâche? Fontaine en dormance, s'invite la rouille, jouer à vivre, déguiser son départ, rien de bien réel. Silex et marcassite, l'idée d'une idée, crépite-t-elle sur le grès. D'ici dimanche, je saurai puiser l'air à même le mur. Les paupières, les épaules s'affaissent, qu'importe. Nous bouturons l'hortensia, le rire à la main, tournons la manivelle, broyons le café nu. Meilleur le temps, moulu 3 fois. Ta verve sans souffle, tu t'y agrippes, tire au mortier, toujours plus sinueux. Je t'en prie, cesse d'avaler mes phrases avant qu'elles lancent trop d'éclat. Pourquoi m'interrompre si je parle au silence? Souvenir sans amidon, tiroir vidé, nulle icône ne s'effiloche, tout juste une lisière éludant le droit fil, ni velours abîmé, ni défaite en zigzag, seulement le voyage et un pan-de-ciel à réparer. Alors pour 2021, je nous souhaite des joies réparées et des sourires neufs. Merci.
Je suis Étienne Poirier. Je vais vous lire un extrait du Carrousel des trahisons, écrit par Dominique Olivier et paru aux Forges en septembre. Cœur. La musique nous aura accompagnés longtemps, pont entre deux rives. Court-circuit choral sort de ta bouche enflammée, poumons floués, air de condescendance, courbé sous une couche de déni. Moi, bouche fermée, ébauche des sons, écho sans appel de vent figé. Retenu au banc, sable au gosier qui scande un temps mort par ses propres moyens. Revenir au chant premier, des énoncés farouches et simples, barbarie des instants, tronqué à vif, vice de forme, sonate, libellé de culpabilité, énoncé par des lèvres sommaires. Entre nous, tout devient question de temps. Nadir. Voix potentielle des arbres, divinités archaïques, ménestrels évanescents, délicat enchantement du réveil. Émerger au cœur des cendres raréfiées, un nouvel indicible, volatile et troublant, aux résonances incoercibles. En mon sein, l'asile d'un rayon d'argent, iris bourdonnant, source cachée du pur, du limpide, du sacré. Je copie de vos langues la sève imprimée. Au verbe créé, j'offre une horde de signes, jetés les uns sur les autres. Un envers, tout doucement, s'efface. C'était Dominique Olivier, le Carrousel des trahisons. Là-dessus, je vous souhaite à tous une excellente année 2021. Voilà, tout en poésie. Alors, je suis Mario Pelletier et je vais vous lire des extraits de mon dernier recueil, c'est-à-dire Chant de nuit pour un jour à venir. Angoisse de l'écran vide, plage blanche de mots enfouis, steppe glacée de l'indicible où rôdent les loups du délire et plane le non-dit vautour dessus des charognes de mémoire évidées. On n'en finit plus de sortir les morts qui s'entassent, qui frappent à la porte, qui résonnent partout, fourmillant murmure entre les tempes des nuits sans mur, ouvertes sur la jungle tentaculaire de soi, étouffante luxuriance de l'imaginaire rêvé. Et cette douleur hurlante à crever les tympans bâille le dépotoir universel des illusions où le temps nous bascule en masse. Écran éteint soudain, l'auteur avalé dans le noir, d'où rien ne s'ouvre. Mais je viens d'ailleurs, j'ai nostalgie d'autres temps, d'un ailleurs irréductible. J'appartiens à des espaces irrépressibles. On ne me cernera pas dans l'éphémère, dans la caducité accélérée, dans l'obsolescence programmée. Je prends la clé des champs immortels hors des cachots cybernétiques. La poésie est la porte dérobée du cœur et de l'esprit à court d'oxygène. L'échappée belle vers l'horizon, liberté. Que poésie ne meure sous les miradors web, qu'elle parte sur des chevaux de légende, filer toute crinière d'or au vent lunaire, rejoindre le sabbat des anges folles, où soirs et matins se résolvent dans un même crépuscule en flammes. Qu'elle soit l'avant et l'après de ce qui ne fut jamais, qu'elle court à rebours de crépuscule, à reflux d'enfance et d'ailleurs, qu'elle soit soulante musique à bouche d'été fauve, alcool violent de tropiques matraqués de soleil. La parole enchantée peut encore ouvrir des temps et des espaces vierges que n'a connu nulle mémoire, où nul imaginaire n'a pénétré, et le poète y entré sur la pointe de ses pieds ailés,
oriflamme au poing comme l'ange des conquêtes, et l'or, et courir 1000 enfants se ressusciter, des blés d'azur battant ses yeux de coureur ivre. Il sera la flèche et le vent, l'arc du ciel équinoxe, l'envers et l'entend de tout, le présent et l'avenir de jamais, quand l'or rouge des soirs mystiques frappe d'éternité l'instant. Et que poésie embrase toutes les vies, qu'elle claque tous nos claviers d'astral fou, quel orgasme en fractal d'explosion psychédélique avant que la mort pose son doigt glacé sur nos lèvres. Merci. Alors, je vous souhaite à tous une évasion hors de ce monde de confinement et que l'année se termine bien pour vous et commence aussi en beauté, sans virus. Merci. Alors, bonsoir. Mon nom est Geneviève Letarte et je vous lis un extrait de mon tout récent recueil qui s'intitule « Mes ailleurs » et le poème dont je vous lis un extrait s'intitule « Prière ». Que ta vie entre ciel et terre prenne sa forme pleine, que tes éclats restent purs, que tes courbes s'approfondissent, que la montagne en toi se lève à l'est, que ta grotte intérieure s'illumine, que les voleurs de temps soient évincés, que la catapulte des heures soit bienveillante, que le voyage n'aboutisse pas dans une trappe à fourmis, que brillent les sédiments qui t'ont formé à ton insu, que la clandestine donne vie à bord du bateau, que la mer de substitution soit respectée, qu'un air de samba t'accompagne au Japon, que la déesse forge sa propre légende, que la table de travail appelle à la révolution, que les chemins de glace mènent au paradis, que les verdeurs de la poésie ne te quittent pas, que le sphinx épouse sa sirène, que tes jambes te fassent marcher avec les Inuits, que les plaisirs acidulés de la jeunesse soient permis, que l'amie guérisseuse soit honorée, que le cobra se déploie gracieusement, que le mystère te prodigue sa constance, que les anneaux de Saturne continuent de briller, que ce qui t'anéantit t'apprivoise à plus grand, que la vache vénère ses pâturages, que les grelots de la fête ne trempent pas dans le sang, que tu puisses aimer les parents de tes parents, que l'art soit un temple à ciel ouvert, que le plancher accueille ton dos malmené, que les bonheurs de la maturité se prolongent, que la peau des arbres te raconte leur histoire, que le pigeon brille d'un gris exceptionnel, que les guerres du passé se clarifient avec le temps, que le scorpion traverse sur le dos de l'hippopotame, que la parole te manque uniquement dans l'extase, que la neige de Néligan soit éternelle, que le jeune homme traverse le miroir, que le corbeau soit solide sur ses pattes, que les voix amies résonnent dans la maison, que le temps valse avec l'espace, que le rose du ciel apaise tes peurs, que la fête des morts vibre pour les vivants, que le coq ne soit pas condamné pour avoir chanté. Alors, je vous souhaite une année 2021 avec de l'espace, de la lumière et que vos voix soient entendues. Alors, je vous lirai maintenant des poèmes de Pierre Châtillon, extrait de son livre « Un voyage d'hiver ». N'en parle à personne. Va dans un bois profond, colle ton oreille au tronc. Tu entendras parfois battre un cœur discret. Tu comprendras que d'autres l'ont fait avant toi.
Tiens-toi droit parmi les arbres. Attends que tes orteils s'enracinent dans le sol et que la sève dans tes veines remplace ton sang. Attends que ta chair se couvre d'écorce. Étends tes bras parmi les branches jusqu'à ce qu'ils s'enfeuillent. Il faut beaucoup de patience pour survivre au vent, aux pluies, au froid, mais avec de la chance, une fois changé en arbre, peut-être que la mort t'oubliera. Le soleil incruste dans la glace sa lumière, dure comme de l'ivoire. Ses rayons aigus et cassés se mêlent aux aiguilles translucides qui hérissent le sol, tranchantes comme lames de rasoir. On marche sur le fleuve gelé. L'air même qu'on respire est dur comme de la pierre et pénètre pourtant dans nos poumons, et notre sang devient blanc. On continue de vivre, transparent comme du verre. Nos corps sont des miroirs et notre cœur se fige en un bloc de feu froid. Si les loups de la mort nous attaquent, ils vont s'y casser les dents. Où donc cet oiseau a-t-il appris la musique? Où donc cette fleur a-t-elle étudié l'art des couleurs? Pourquoi n'est-ce pas l'oiseau qui parfume le jardin? Pourquoi n'est-ce pas la fleur qui chante à ravir? Pourquoi l'oiseau n'a pas de main? Pourquoi la fleur n'a pas d'yeux? Pourquoi suis-je sans ailes et sans pétales parfumés? Et pourquoi est-ce qu'on meurt? Jour d'avril. Le soleil met le feu partout sur la neige qui flambe comme de la paille. Chaque grain de glace étincelle, chaque rayon est une longue allumette qui frotte sa pointe de phosphore sur la plaine durcie par le gel. L'hiver est pulvérisé en rires de diamants. Une liesse de braise chante, partout explosent les murs des geôles du froid. On entend éclater les barreaux de glace, des prisons du mystère. La joie morte soulève sa dalle de pierre et allume les cris de feu de sa résurrection. C'est la naissance jubilatoire de la lumière. Pierre Châtillon, un voyage d'hiver. Mon nom c'est Javier Vargas de Luna. Et bon, je vais vous dire un petit poème d'amour de Sous Solitude, Sous Soledades, qui, comme vous le savez, c'est un recueil bilingue. Alors, si vous le permettez, j'aimerais commencer en espagnol et dans quelques secondes, je lirai la belle traduction qu'Anna a fait de ce poème, d'accord? Et bon, c'est tout court, d'accord? Te dije de cuidar aquella duda, que tomaras tu tiempo y los cigarros, que vivieras desvelos sin descanso, que aplazaras la risa hecha de Biblias, que apuntaras con el dedo a tus angustias y ocultaras tus certezas con las manos. Te lo dije entre el mar más irritable y la certeza, entre tardes de calor y mil chubascos, entre el sol de un día de paga y el orgasmo. Te lo dije vigilar mejor tu ceño y las palabras. Te lo dije con mi acento de inmigrante, con mi voz más incierta y boca abajo. Te lo dije preocupado por tus labios, confundido en tus olores, corrompido de recuerdos necesarios. Te lo dije, yo siempre te lo dije. No preguntes si es posible seguir muertos. No lo pienses, sé mi muerte por si acaso. Puis je vais essayer de bien lire ça en français, d'accord? Je m'excuse d'avance. Je te l'ai dit de t'occuper de ces doutes, de prendre ton temps et les cigarettes, de vivre des insomnies sans repos, de repousser les rires faits de Bible, de pointer du doigt tes angoisses et de cacher tes certitudes avec les mains. Je te l'ai dit. Entre la mer la plus irritée et la certitude, entre les 12 après-midi et 1000 averses, entre le soleil d'un jour de paix et mon orgasme. Je te l'ai dit, de mieux surveiller ton froncement de sourcils et les paroles. Je te l'ai dit avec mon accent d'immigrant, avec ma voix la plus incertaine et à plat ventre. Je te l'ai dit préoccupé par tes lèvres, perdu dans tes odeurs, corrompu des souvenirs nécessaires. Je te l'ai dit, moi je te l'ai toujours dit, de ne pas demander si c'est possible de rester mort, de ne pas penser à cela, d'être ma morte, juste au cas.
Merci beaucoup. Buen año. Un abrazo a todos. Bonne année. Je vous embrasse tous.